Раҫҫей Президенчӗн Федерацин Атӑлҫи округӗнчи полномочиллӗ элчи Михаил Бабич пирӗн республикӑра ӗҫпе пулчӗ. Ӗнер каҫ кӳлӗм вӑл право йӗркине хӳтӗлекен органсен ертӳҫисене пухса канашлу ирттерчӗ. Чӑваш Ен Пуҫлӑхӗпе Михаил Игнатьевпа тӗл пулчӗ. Калаҫура хускатнӑ тӗп ыйту – Владимир Путинӑн кӑҫалхи май уйӑхӗнчи кӑларнӑ указӗсем. Михаил Игнатьев пирӗн республикӑра демографи лару-тӑрӑвӗ лайӑхланнине палӑртрӗ. Атӑл тӑрӑхӗнчи ытти регионтипе танлаштарсан Чӑвашра пӗчӗк пепкесем сахалтарах вӑхӑтсӑр ҫут тӗнчерен уйрӑлаҫҫӗ. Ку кӑтартупа эпир чи малта. Бюджет тытӑмӗнче ӗҫлекенсен шалӑвӗ те майӗпен ӳсет. Ача сачӗсенче черетсем пӗтсе пыраҫҫӗ. Ҫулталӑк вӗҫнелле республикӑра тата сакӑр садик хута каймалла. Виҫӗ ҫултан аслӑрах шӑпӑрлансене пурне те вырнаҫтарӗҫ. Михаил Бабич Ҫӗрпӳ тӑрӑхӗнчи Туҫире ҫурт сӗрпӗннине пулас пурӑнмаллисӗр юлнисен шӑпипе интересленчӗ. Шар курнӑ ҫемьесене пурне те ҫӗнӗ хваттерсемпе тивӗҫтернӗ тесе палӑртрӗ Михаил Игнатьев. Полпред официаллӑ тӗлпулусемпе кӑна ҫырлахас темерӗ. Михаил Бабичпа Михаил Игнатьев ӗҫ костюмӗсене спорт тумӗсемпе улӑштарсах пӗр каток ҫине тухрӗҫ. Вӗсем иккӗшӗ те самантлӑха хоккеист пулса тӑчӗҫ, киленсех шайба хӑваларӗҫ. Ун пирки эпир сире ҫӗнӗ хыпарсен Тунтикунхи кӑларӑмӗнче тӗплӗн каласа кӑтартӑпӑр. Игорь Поручиков, Дмитрий Ковалев, Евгений Анисимов, Республика.